Vio, Vio, Vio. Jingok ado cowok ganteng. Hah? Mano, Beb? Eh, dio nak ke sini. Pasang muko jelek, pasang muko jelek. Is, dem kau ni. Ya sudah, nah. Anjir, gantengan kakak itu tadi. Dih, basing-basing. Jelas ganteng lah kakak apek aku. Ya sudah, basing kau nak samo Cindo, aku nak samo kakak apek tadi be lah. Cak mano lah eh, biar biso kenalan samo kakak itu? Ado saldo dak ini? Ado harusnyo. Isi tadi tu. Emang biso ya cak itu? Biso lah, Git. Dio tu eh mato duitan, Git. Asak jingok duit, matonyo ijo cak Tuan Krab. Biso memang kau demen gibahi wong, Bal, Bal. Ayo. Gigit. San, Santoso? Apo kabar, Git? Alhamdulillah baik. Eh, lah lamo ya kito dak ketemu. Bener, mungkin lah 4 tahunan eh. Makin cantik be kau, Git. Eh, kau ni dak sedap kau pacak itu. BTW, kok kau ado di Palembang? Perasaan semenjak tamat SMA kau dak di Palembang lagi? Oh, aku ni baru selesai studi di luar negeri, Git. Makonyo baru balik ke sini tu. Di luar negeri. Berarti habis ini stay di Palembang atau kau ke mano?